Medam, mesie, bonswar. Li 7 er aswar oubien lor MBC pou linformasion an kreol. Anou get ansam bann tit ki nou pou devlope dan sa zournal la. Kolaborasion pouse ant Moris ek La Letoni pou mie lit kont lezefe sanzman klimatik, se retonbe rankont Premie Minis ek Prezidan Letoni, enn reynion an marz 77em Asanble Zeneral Loni, ena osi diskision lor bann kooperasion komersial. Dile smatch pe koumans vande depi yer a 255 roupi kilo pou ena 375 000 sase lor marse ziska Desam. Enn ti garson 10 an inn invant enn zistwar pou evit problem ar so bann paran. Gras a kamera Safe City, lapolis inn konn vre version. Nou pou koz osi lavantir nou konpatriot Sarvan Kumar Sudan dan Pol Nor. 77em Asanble Zeneral de Nasion Zini, bann premie reynion bilateral ant Pravind Jugnauth e sertin sef deta ek gouvernman inn koumanse yer. Se prezidan letonien ki inn koumans sa bann rankont la. Bann diskision ant le de parti inn port lor sanzman klimatik ek bann lefe lor bann ti pei, lamonte o nivo lamer, biodiversite marinn, teres ek proteksion lanvironnman atraver enn politik ekilibre de rebwazman, bann prinsipal tem aborde. Rankont kordial ant Premie Minis Pravind Jugnauth ek Prezidan Letoni Egils Levits yer tanto dan siez Nasion Zini, dan enn lespas ki aloue pou sa kalite rankont bilateral la. Sa tet-a-tet la ant toulede dirizan finn deroule dan enn latmosfer de pli kordial, an marz 77em sesion Lasanble Zeneral Nasion Zini dan New York. Bann diskision ant toulede parti finn port lor sanzman klimatik ek so bann lefe lor bann pei ki ena bann tipti siperfisi kouma nou de pei, monte nivo dilo lamer, biodiversite marinn ek later, ek proteksion lanvironnman atraver enn politik ekilibre rebwazman. Dayer, sa politik La Letoni la finn konsidere avek sikse. We can collaborate on solving of some common global issues. Nou pou kapav kolabore pou rezoud sertin problem mondial komin. Par exanp, sanzman klimatik, li bien inportan pou Moris, me osi pou Letoni. Mo bien satisfe de mo konversasion ki mo'nn gagne avek ou Premie Minis. Nou pou ena enn kooperasion pli pouse dan 2 mwa pandan konferans lor klima COP27 dan Sharm el-Sheikh dan Lezip, kot nou pou kapav pourswiv nou kooperasion lor sanzman klimatik. Continue also already concrete our cooperation on climate change. Repiblik Letoni, li enn pei Lerop di Nor ki fer parti bann pei Balt. Li sitie lor lariv oriantal ant lamer Baltik. Li posed bann lafrontier teres avek Litiwani o sid, Lestoni dan lenor, Larisi a lest, Bielorisi dan sidest, ek enn lafrontier maritim avek Lasied dan lwes. Sa pei eropeen 2 milion abitan la ena bann similarite avek Moris. Pravind Jugnauth ek Egils Levits finn osi pas an revi plizier aveni kooperasion ki kapav et benefik pou nou de pei, notaman komers ek tourism. Dile an poud smatch dan bann reyon sipermarse depi yer, enn nouvo mark dile inporte par State Trading Corporation ki sisit deza langouman pandan ek parmi bann konsomater. Pou rapel, dile smatch li oriziner depi Nouvel Zeland e li enn prodwi lafirm Fonterra. Sa prodwi la, li pe vande 255 roupi le kilo. Anou al get sa ansam. Depi yer, nou kapav trouv dile an poud mark Smatch dan bann komers atraver pei, ek kouma ou pe trouve dan sa sipermarse la, dan Plaine Wilhems. Bann Morisien pa finn tarde pou adopte sa nouvo mark dile la, ki pe vann a 255 roupi kilo. Se State Trading Corporation ki pe met sa prodwi la an vant. Sa bann madam la osi finn vinn repran zot stok azordi. Mo vinn aste sa dile Smatch la, parski mo trouve li bien bon e so pri osi bien abordab sur le marché, konpare avek bann lezot dile. Nou remersie le gouvernman ki linn amenn sa dile la pou nou kapav itilize isi. Mo fek gagn sa dile lor marse, yer mo vinn pran e mo satisfe. E mo pou servi li pou Divali, pou kwi mo bann gato. Selon bann lotorite, sa dile an poud la, li ris an vitaminn A ek D. Depi septam ziska desam sa lane la, STC pou met 375 sase dile Smatch 1 kilo lor marse. Nou ena bann lezot komann ki previ pou debi lane prosenn, et cetera. Donk nou pou kontinielman vann le an poud lor marse. Azordi, nou pe vann enn prodwi de kalite ki normalman, sa kalite la, a Moris, vann otour de 290 a 310, 315 roupi. Nou pe vann sa a 255 roupi le kilo. Pou soulaz bann konsomater, STC pou met osi bann lezot prodwi an vant. 70 tonn zariko rouz ek enn kantite idantik zariko blan finn ariv dan pei depi Madagaskar pou komersializ sa bann prodwi la semenn prosenn. Nou revinn lor enn laktialite ki ou finn tann koze. Enn garson ki ti rakont dimoun ki ti anlev li, bann anketer inn get bann zimaz Safe City, zot dekouver ki zistwar la fos. Sa insidan la demontre linportans kamera Safe City dan deroulman enn lanket polisier. Lapolis rapel ki sirkilasion bann fos nouvel kapav pinisab par lalwa. Se enn zistwar kidnapping ki enn garson 10 an finn invante. Li ti anvi al kot so granmer ek li ti swet evit bann reprezay so paran. Finn ena enn ekolie de 10 an e ki finn invant enn zistwar pou fer krwar ki li finn anleve par trwa dimoun abor enn veikil, enn van 4x4 kouler nwar, a Rose-Hill. Nou finn koumans enn lanket e finalman, letan nou finn al premierman vizionn bann kamera CCTV, Safe City, a Mahebourg kom a Rose-Hill, me nou pa finn trouv nanye, okenn tras de kelk insidan ki swa. E apre ki nou finn kestionn lanfan an prezans de so paran, e lerla li finn avoue ki li finn invant enn zistwar parski li ti anvi al get so granmer a Mahebourg. Mintnan, kan sa finn arive, nou finn trouv lor bann rezo sosio, finn ena plizier bann video ki dimoun pe fer pou fer krwar ki ena enn van kouler nwar ki pe pas kot bann lekol pou anlev bann zanfan. Se toutafe fo. Pandan lanket, lapolis finn bizin verifie bann kamera Safe City, pe asir enn sirveyans o nivo set divizion. Lateknolozi, li ed lapolis kapav gagn bann evidans, prezans de bann dimoun lor bann sertin lie, me bann dimoun ki pe sirkil bann rimer lor bann rezo sosio, sa mo met zot an gard, zot pou bizin fer fas a bann prose ankour. Ena bann lamann ki pa depas 1 milion roupi, enn penn danprizonnman ki pa depas 10 an. Lapolis pe rapel ki tou infraksion a l'Information and Communication Technologies Act li pinisab par lalwa ek pe demann piblik pa partaz bann fos nouvel. Imazinn ou dan metro, metro pe roule, enn kou gagn nouvel ki ena enn alert a labonb. Eski Metro Express pre a tout evantialite? Se seki zot inn esey fer dan enn mizansenn pou kone kouma zot prepar zot avek bann diferan partner, lapolis, SAMU. Anou get sa ansam. Le Metro Express finn organiz enn similasion pou reazir a enn evantiel atanta a labonb. Loperasion ti mene avek lapartisipasion du SMF, du SAMU, de bann ponpie, du SSU, entre autres. Le senario ti kom swi: dan le metro, ena enn sak ki kontenir enn lobze explozif ek bann pasaze finn panike. Nou, nou pe teste nou koordinasion avek sa bann servis dirzans la. Donk, kan nou fini inform bann la, zot pou vini, bann la, zot pou met zot bann protokol an plas. Donk, tou sa bann ese la, li neseser. Li form parti enn seri bann kriter ki nou bizin respekte pou nou pas nou Independent Safety Audit ki pe deroule an se moman avek lakonpagni SMRT. Tout de suite, loperasion finn deklanse, sak ofisie kone ki li bizin fer, lavil finn imobilize. Kouma nou gagn linformasion ki cascade down depi Police Main Command Control Center de lapolis, a se moman, li inform le Ops Room de la SMF. SMF, li inform mo inite Explosive Handling Unit. La, nou ena enn lekip ki an stand-by 24 er, 24/7. Sa lekip la, at short notice, li bizin fini sorti. Mo pe ouver laport agos, desann dan enn fason bien ordone. Bann protokol finn strikteman swivi pou evit bann fo pa ki kapav met an danze lavi de bann sitwayin. Dan enn sitiasion parey, bizin boukou vizilans ek de dexterite. Mem si se enn similasion, bann azan inplike finn reazir kouma dan le reel, notaman zot finn not bann anomali ek zot finn trouv bann solision. O nivo de lapolis ek bann lezot servis dirzans, nou bizin teste nou SOP. Nou bizin get enn kou si an ka dan enn sitiasion reel, kouma nou pou reazir sur le terrain pou nou kapav konbat sa problem la efektivman. Nou met tou le serye e tou sa bann mobilizasion la fer dan, kouma nou dir li an angle, se real time, e nou mezir li e nou kalkile si zame toutfwa ena bann shortcoming, si ena kiksoz a regle, nou regle li. Pour ce premier exercice de simulation d'alerte à la bombe dans le Metro Express, bann lekip ki finn partisipe, zot pe afis lasatisfaksion, me lavizilans li de miz, ek apre set simulasion, zot pou examinn zot papie pou revwar sak pies di puzzle, kar an sitiasion reel, lavi konte. Anou mark enn poz pib. Ki ti pou dir ki enn zour enn Morisien ti pou met lipie dan Pol Nor a 90 degre, le pli o de lemisfer nor? Le 27 out, le Morisien, Sarvan Kumar Sooden, inn rant dan listwar Moris, sa coach sportif la, so profesion se enn coach. Deryer, atraver bato krwazier, li finn al dekouver ek viv sa lavantir la. Alon get sa ansam. Et voilà. Nous sommes sur Pôle Nord. Pa toulezour ki ou trouv enn zoli spektak parey atraver ou lizie ou kamera enn bann konpatriot. Sarvan Kumar Sooden, li fier, li enn bann dimoun le pli sanse lor laplanet, parski li finn poz lipie lor Kap Pol Nor. Franchement de dire, li vreman enn moman spesial, li vreman mazik, li toutafe exsepsionel d'être dan enn plas kouma Pol Nor. Li pena later, li zis enn sirfas de glason. Mo sorti Lil Moris, enn pei kot fer so, ek laba, li fer vreman fre, lame zele, lipie zele, me anfet, nou ti bien ekipe. So coach de 34 an finn touzour ena enn pasion pou lavantir ek lanatir. So bann pros rapel ki tipti, li ti toultan pouse par ladrenalinn e anvi al pli lwin. Mo bien kontan. Mo garson pe fer zefor. Kouma dir, enn garson morisien. Bondie pou beni li. Li pou bien fer so travay. Mo bien fier de lexplwa ki Babou inn fer. Li ti toultan kontan al fer bann avantir, toultan li'nn kontan lamer, li'nn kontan bato. Sa inn aport boukou de fierte pou nou fami e osi pou Lil Moris an antie. Kan ou finn konkerir lenor, pourkwa pa lesid? Sarvan Kumar Sooden pe prepar li deza pou afront limans kalot glasier. Enn link road finn idantifie par bann otorite pou dekonzesionn larout dan larezion La Croisette Grand Baie. Anviron 211 met kare terin inn bizin esanze avek la Grand Baie Business Park. Asterla, RDA finn idantifie enn terin pou le Grand Baie Business Park pou konstrir enn area de stasionnman, enn proze ki pe kout de milion roupi. Anou get sa ansam. Pou dekonzesionn larout dan larezion La Croisette ek Grand Baie, bann lotorite finn idantifie enn bypass pou fasilit izaze de larout. Anviron 211 met kare terin ti finn esanze avek Grand Baie Business Park pou elarzisman larout. Resaman, Road Development Authority finn idantifie enn terin apartenan o National Property Fund Limited ek li finn restitie o Grand Baie Business Park pou konstriksion enn area de stasionnman. Au coût de 2 millions de roupies, nou finn amenaz enn nouvo parking pou ki evantielman nou pa penaliz le Grand Baie Business Park osi, ki finn, nou bizin dir, mo, dayer, mo remersie zot au nom du gouvernement pou inn fasilit les travaux. Le travail a été fait avec beaucoup d'efficacité et la patience et la confiance a payé. Et donc je tiens à vous remercier, votre ministère ainsi que les officiers, pour ce que vous avez pu faire pour améliorer cette région et ce nouveau bypass de Grand Baie. Bann travo finn fer par RDA an kolaborasion avek tou bann parti konserne. Bann lezot proze ankour dan lasirkonskripsion. Kontign fer nou travay, sirtou lor kote semin, kote drin, e se sa nou bann priorite. E plis, nou ena enn bann priorite lor kote ronpwin. Enn proze ki o kou 2 milion roupi ki finn koumanse an me sa lane la pou pran fin an zwiye. Enn evennman ki fode pa rate, deziem edision Festival Liv dan Trou d'Eau Douce pou ena lie le 6 au 9 oktob. Edision 2022 fer lapar bel a literatir morisien. Linstiti Franse Moris ko-organiz evennman avek Lanbasad de Frans a Moris. Lanbasadris Florence Caussé-Tissier finn invit bann oter ek bann editer franse interazir ek esanz zot lide avek bann per morisien. Selebrasion di Navratri koumans sa lindi la, 26 septam. Bann diferan form de Durga zot venere pandan 9 zour konsekitif pou rann omaz a ladees. Bann fidel rann gras ek an retour zot atann so benediksion pou zot resours zot. Nouvel deor aster, plis ki 200 dimoun dan enn santenn manm reziman ikrenien Azov ek 10 etranze finn libere par Larisi an esanz 55 prizonie deteni par Kiev, don bann pros Vladimir Poutine, Viktor Medvedchuk. Nouvel letan aster, lantisiklonn preske osid Maskarenn pe okazionn enn letan vante lor nou rezion, inpe niaz atraver nou lil. Previzion pou prosin 24 er, letan pou vinn kouver aswar ek demin matin, ek pou vinn ankor pli niaze dan oter ek dan versan est ek sid. Dan lapremidi, letan pou korek, divan les sid-es pou anviron 25 kilomet par er ek pou bate pou vinn ziska 50. Lamer pou for andeor resif, mare ot 23h20 ek demin 12h25, mare bas 17h59 ek demin 5h55. Soley pou leve 5h58 ek soley pou al kouse 18h06. Demin, ena enn fenomenn ki apel ekinox, li pou koumanse 5h03 gramatin ek sa dire la, li pou anmemtan dire lizour pou parey ki dire aswar. Si ou pe pas atab, bon apeti, nou kit ou, nou zwenn demin.